Namaskar kadu kawela so YouTube channel long kilang arado ana fans tami la pen pininali tum fan la so video long na ki wan pila bangke Assam top 10 na Voreng Avarsai putak sina wan pig lo ko pipia Voreng Avarsai makon ana post vacancies se doma details salam nali tum la so video long si thek pon long ikpo nali tum la so YouTube channel long na ka humri milang pul ka chihon penali tum subscribe ko la pen videos tami nali tum liking si pi kon tangge no top 10 Assam Voreng Avarsai putak le lang pon na la pen chethan pon na Tangde non top 10 Voreng Avarsai aputhak lang polo na nalitum apply polo tangte kicheng pen kijudan la so video bang nalitum kelang ningji labaki kenang eksot lo top 1 long Voreng Avarsai labaki la solo nalitum dak theklongji BSNL GTO Recruitment 2026 lo department labangke Bharat Sansar Nigam Limited lo kadu kawe pen apus kido labangke bang faroisi afarman daga postolo qualification kerangji la bangke BE mate BTH unangpo lapen engineering disciplines tami dunangse age la bangke per BSNL notification long ki pipona tenglo salary la bangta nalitum GTO pay lapen BSNL arul ating bensi pipon po lapen application fee la bangke nalitum official notification lang lo pulte la chini po lapen last date la bangke non kiwangi July 4 July 2026 ansi last date lo lasan attack put top 2 la bangke lasan lo AIIMS CRE group BNC Recruitment 2026 lo copy department ma polo tangte All India Institute of Medical Science department lo kadu ko pen post 1484 anda KP pondo lapen kachar liang deng qualification kenang ji labang ke 10 12 pass tacho lapen diploma do napo graduation lapen PG depending apo post ateng lo kalau suppose ang sekoan kachar liang deng sinang ji malabang ke apo sa teng lo lapen age limit labang ke nalitum notification alo long tok ke tok pondo la so teng sida age limit lo salaries tame group C lapen group B do ala so teng si notification along si details bang do po lapen application fee lang damlo pulo tengte la AIIMS CRE notification long hada ka mention pondolo lapen last date labang ke non ki wangji 3 July 2026 last date lo lason attack dak pothot top 3 long chethan polona top 3 Voreng Avarsai labang ke nani tum screen long thek polong ji Mahadev University Recruitment lo departments tame dak Mahadev University Assam kadu ka pen apos dak 21 ando lapen qualification dak bangke UGC norms mate net slate lapen PhD lai dak unengsi lapen age limit labangke ada notification long sidolo lapen salaries tami academic pay scale lage per UGC ateng pen po mate state role long kedam tang hot ka anse ki pipon mala swateng sida pipon po lapen application fee labangke nalitum notification lang lapul chini po lapen last date labangke non kiwang je chiklo 2 July 2026 last date lo top 4 long chithandam lo pulo tangte top 4 Voreng Avarsai bangke SBI PO Recruitment lo 2026 copy department ma pulo State Bank of India department lo kadu ka pen da 1500 an aposto kachar liang deng graduation unang po lapen arta labangke 21.30 molamsi kenang jis tamina tum batai si official notification tum check ikon lapen salary ki ponji ta labang ke ada notification of details bando po lapen nalitum application fees tami nalitum dak notification long thek pon long ikpo lapen last date labang ke July 2026 ansi last date lo lapen puthot lang polo nang top 5 Voreng Avarsai top 5 long bangke the Assam University Teaching Recruitment 2026 lo copy department na pulte Assam University Silchar lo la pen kadu ko pen apos la bangke 123 ando son dak kachar lang deng kenang zila bangke master mate MPhil PhD unang po la pen age limit la bangke nalitum hadak arola teng penanitum notification as thek polong ikpo lapen potha dak dotlang salary labang tanalitum salary lake apusa along lo lapen apus kalau suppose ong seka ane ki pipon labang kanalitum official notification lang ponigo age limits tame mate apply fees tame nanitum notification as thek polong long ikpo last date labang ke 10 July 2026 last date lo
Lason hatak top 6 salong lang ponlo pultang te dak APSC assistance geologist recruitment lo lapen department bang polote directorate of geology and mining Assam view APSC lo kadu kawipenda apos vacancies bang kreisi aparmando mate 11 ando lapen kachar liang deng kenang zila bangke MSc unangji lapen geology long qualification tang tu menang po qualification la bangke lapen age limit la bangke as per APSC along ka ansi kipipon mala setting lo salary nalitum dak 30,000 benching lo 1,10,000 analitum long pon exist tami nalitum batai si official notification lang ikon la lo pula chini po lapen APSC fee la bangke nalitum modak ke apply atum kosone ST SC atum han la bangke nalitum details la bangke notification angsi thek pon long ikpol last date 15 July 2026 angsi last date lo lason thata dak top 7 na long lang pon lo na top 7 long puthot dak APSC dak chemist recruitment tami kipi pondo lapen department la bangke isiwer lo kadu ka ben apos vacancy sinido kachar liang deng dak MSc unengji science qualification na nang po lapen age limit la bangke nali tum modak notification os thek long po salary nali tum notification long thek pon long ikpo application fee notification os nali tum thek pon long po last date 17 July 2026 ansi last date lo kason dak dak top 8 along lang dam lo pulotang te top 8 Voreng Avarsai bangke northeastern frontier northeast frontier railway scout and guide quota recruitment lo lapen nalitum department la bangke nalitum dak hek polong po northeast frontier railway lo kadu ko pen dak 22 anda apos vacancies ki pipondo kachar liang deng 12 pass ITI lahai nalitum dak unang po lapen age limit lahai bangke railway rules kan mala sorting lo lapen salaries tami la apos pen depend ikpo lapen level lo lapen nalitum application fee lahai bangke notification check nang po lapen last date la bangke 19 July 2026 ansi last date lapen number 9 along dotula number 9 along mate top 9 along Voreng Avarsai la bangke dak APSC drilling engineer recruitment 2026 lo lapen department la bangke directorate of geology and mining lo lapen kadu kawe post la bangke isido lapen salary age limit lapen application fee high hui bangke nalitum no official notification ang sithek ponlong ikmo lapen last date la bangke 23 July 2026 ang si last date lo lapen putho dak top 10 along la bangke issued apos amen lo APSC assistance mining engineer recruitment 2026 department issued lo apos da ino da farmando kachar liang deng BE mate BT chunang po mining engineer nang po lapen application fee lapen age limit la bangke APSC rola teng pen po lapen salary na litum 30,000 to 1,10,000 an long pon exi application fees tame APSC pen kansi kipi pon mala soteng lo last date la bangke 24 July 2026 ansi last date lo la hello top 10 Voreng Avarsai la bangke lapen dak official puthot nili apply link lahai bangke nali tumjong sinang si pulte nang contact ikon la WhatsApp long stame nili link bangke nang pik po lapen angton pena link nili dak bangke pipon thayon edet po lapen nali tum important notes lahai bangke nali tum batai si ela apply play aprang age limit the salary ko an ma department ma la official notification ani tum lang ikon la pen labang so Voreng Avarsai update konat pen si kelong ma pulotang te nani tum dak theklong po verification snapshot use konat pen ma pulote BSNL GTO la pen Assam Career lahai bang nili an pen pon pelo la so PDF alo nili WhatsApp long stami send pon ek det pon nili puthot non kedam tang WhatsApp group la bangke nili close pon check lo lapen non puthot nili telegram stame telegram group lapen at react telegram channel lapen WhatsApp group akimi aling nili labang so a video comment box long pin ikon nalitum la hini telegram lapen la WhatsApp group long nalitum nang join ikon hadak nalitum details anason bangke non ke ang ton penalitum long ek thai po aprang kedam tang la
group bangke non bangke use sedat lo telegram la channel tado la ta use sedat lo ase non la kimi puthon nili kang pu pondo la so a group a link la bangke nili comment box long pin pon ik det pon nalitum direct nalitum join fit melo hodang nili daily updates tami nili pi pon ik berpo job update puno scheme update lepen kapre updates tami hodang nili pi pon ik type pon la si top 10 Voreng Avarsai la bangke la pulo nalitum jogdon ikji pulo tangte batai si official notification nalitum lang pon igon lang deadline nalitum jogis tami jogdon igon si pinia video long bang la aning ton pon igna domi thagmi kadu kawi karbitish 2.0 YouTube channel long kilang rado advance tami nilen pen kardom